Ar hurling an spáslan go slán sáfáilte? Cechir ra sé. Seo leatanis, achtar dún faoi. Níor hanne se lom, bhí sé Harvard tribudach. Chuma de mús mu a tuirlint, tá sa hain, in sin, doscail mama chuirtí níos bhean mama, scared bhí an? Bhí mar chorán úl imi agus mar chuirde, níl a garí teachan narid agus tá techain palí leis. Tá má luas gan imi, mubla hannaí an ná is sarlam dain ar a gruc agus má chfuil an cosanta. Go díirecha, Tommy. Chulart imi, fiú de chulan. Fág se mar sin, amsú bud de chulan cosanta, cuairta muid le chéile, an sin gaha muid a bhile. Níl sé an seo. Ó, ná an seo. Ná an seo. Céit bhí musca brégan. Ó heicáil agam. Ó, Fice ma, tá sé hí sa sin. Sin má chhuileán. Go lehaid, Tommy, iaf muid ar eise. Bígí cuaramach híos an sin. Leor. Whoa! Wow! Tommy, did the thing! Oops, go me leis scéal. Sip sin na páirtí an gúgó álórnach, ha? Ní muid, be muid go bhile mára. Tá, dul bhile. Ní te bachtaí le teachí nach máile bór máile nó? Ní má